Hello, สวัสดีครับ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ leh, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo yawˇ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ htawˇ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'a teˇ pawˆ g'a k'awꞈ jiˆ loˍ la leh, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ leh, cuˇ caˍ saˍ laꞈ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve htaꞈ g'a ca te taˉ ve leh, cuˇ caˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ a yaw laˇ ngaˬ hui maˬ kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ kuiˬ chi ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve chaw, kanˉ k'awꞈ chiˇ aꞈ k'oˆ a ve le. Tiˆmoˉseˍ ve liꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ a k'o, kanˉ te paˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la g'a tuˬ chaw ngaˬ hui chaw awˬ yanˇ g'a piˇ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ yawˇ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ piˇ leh yawˇ hui htaꞈ te jawˬ tcuh ve le. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ teˇ ceuˬ le le chaw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw bon chiˇ mvuh pawehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ g'a hpehꞈ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui cuˇ caˍ awˬ kaꞈ, nawˉ hk'e oˇ cuˇ caˍ bon yehˬ naˍ baꞈ nyiˇ lo bon chiˇ mvuh pawehˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve g'a ga ca ha lehˬ piˇ, g'a ga te taˉ peuˬ ve le. K'oˆ kaꞈ k'o, chi teˇ nyi ha pa awˬ hk'aw lo, chi teˇ ha pa leh shawˉ teˇ ha pa chaw Laˇ huˍ yaˇ ve chaw caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ kaꞈ, bon chiˇ mvuh pawehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ ve awˬ ceuˬ chaw ngaˬ hui maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma. Shaˍ leuˉ leh hpu taˇ taˇ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui g'a k'aˇ chehˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui bon maˍ paˍ shaˍ leuˉ leh cuˇ caˍ saˍ laꞈ awˬ lawn chi teˇ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu taˇ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kaꞈ shaˉ g'awˬ maˇ hawˆ ve le, shaˉ tsuhˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ dawˇ k'o, saˍ laꞈ chi hpu taˇ awˬ lawn teˇ maˍ chaw g'a hpu taˆ gaˇ ve naˍ, chi hk'e dawˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw, bon maˍ paˍ kaꞈ maˇ k'oˆ haˉ k'oˆ, tcuhˉ tcuhꞈ maˇ k'oˆ maˇ maˍ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, bon maˍ paˍ maˇ heˆ, cuˇ caˍ saˍ laꞈ maˇ heˆ, teˇ moˍ k'awꞈ taˆ la k'awꞈ maˍ k'o, hpu g'aˇ ma, hpu g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ, cuˇ caˍ hk'aw hpu maˇ maˇ chaw loꞈ la tuˬ, shu aꞈ nyi maˇ g'awˬ tuˬ, oˇ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ te maˍ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, bon maˍ hpu law shiˉ law maˍ teˇ yanˇ htaˇ k'o, hk'a cawˇ shaˉ tsuhˇ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, bon hpu taˇ taˇ ve chaw, bon maˍ hkawˇ aꞈ tsuhˇ nyi tehˆ nyi hk'e le te dawˇ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ ve teˇ shiˉ chi cuˇ caˍ saˍ laꞈ bon maˍ ce na sha ve k'o le, awˬ g'aˇ g'a k'o, taˇ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ na leh awˬ g'aˇ maˇ g'a k'oˆ ma. Ngaˬ k'oˆ gaˇ k'o ne, hpu taˇ yawˇ ve le. Chi hk'e dawˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve le. G'uiˬsha tsuhˇ nyi tehˆ nyi te leh hpu taˇ taˇ ve oˇ hk'e dawˇ ve na g'a paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o k'oˆ ve le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ chaw a hk'e le peꞈ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui a hk'e le peꞈ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw cuˇ caˍ chaw hpu taˇ k'awꞈ shaw chehˇ ve le. Htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ chaw fi fi peꞈ laˇ awˬ lawn, hpu taˇ taˇ tuˬ maˇ loˍ ne. Teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'e dawˇ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ leuˆ k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui tcuh bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ teˇ shiˉ le le g'a ca hpawnˬ daꞈ la ve, G'uiˬsha uˉ k'oˍ pui ve, te tuˬ ve, awˬ hkui awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ cawˇ ve le. Leuˉ leh chi hkawꞈ chi teˇ ha pa le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ pa taw ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ g'a hkanˍ chehˇ ve le. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ cuˇ caˍ awˬ kaꞈ hpu shi g'a yehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o hpu oˇ ve chaw hk'aˬ kaꞈ lo laˬ tuˬ le. Hpu taˇ yoˬ aꞈ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma pa taw leh ngaˬ hui hpu taˇ g'a taˇ ve le. Awˬ lawn k'o, cuˇ caˍ awˬ chaw G'uiˬsha teh aˉ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve kanˉ awˬ pon te tuˬ teh aˉ ve, kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi g'a yehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon taˇ ve htaꞈ awˬ lawn hk'a geh henˇ shiˍ gaˇ le. Yaꞈ htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve liꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ uiˍ ve 8 le, 1 leh 3, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ pa taw te leh ngaˬ shaˉ maˇ tsuhˇ k'oˆ ma ngaˬ maˍ tuˬ, Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha taˇ ve htaꞈ awˬ lawn yawˇ Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ keu laˇ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 8 le 1 leh 3. Liꞈ chi chi awˬ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ Maˍkeˍdawˇniˆ venˇ hk'aw mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ leh bvuhꞈ ve yoˬ. Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chi awˬ cuˇ caoˬ laiˉ cuˇ caoˬ cawˬ yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ cuˇ caoˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ cuˇ caoˬ, Beˍriˆ cuˇ caoˬ, cuˇ caoˬ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ htaˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cuˇ caoˬ chi teˇ g'uiˬ kawˍ haˉ ve teh aˉ ve, awˬ leh meuˇ k'o, Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caoˬ kaꞈ teh aˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ve chaw, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bvuhꞈ piˇ ve Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caoˬ aꞈ, aˬ ma te leh Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caoˬ bvuhꞈ piˇ ve le k'oˆ k'o, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˍ htaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caoˬ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ haˍ g'awˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ tuˍ ve hk'aˬ ve shu fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ pa taw leh haˍ g'awˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Maˍkeˍdawˇniˆ chehˇ ve venˇ awˬ na hpawˇ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Hkriꞈ yaˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon, hpu taˇ tuˬ awˬ pon ka tiꞈ te daꞈ ve. Hk'e te leh, Pawˇluꞈ cawˬ Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caoˬ htaꞈ hpu taˇ ca shaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ tiˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai ve law k'o, aˬ moˍ Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caoˬ maˇ gu hehnˇ a k'o, hpu taˇ kaꞈ maˇ shaw g'a g'a k'o, Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caoˬ mehˆ hpfuhˇ luˬ la yaꞈ taw la ve htaꞈ hkiˉ pa taw leh, yawˇ Liꞈ hpu 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi ka naˉ uiˍ ve 8 chaw, Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caoˬ bvuhꞈ piˇ ve, bvuhꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yawˇ Maˍkeˍdawˇniˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ lawn yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ ma. Taˇ ve, G'uiˬsha taˇ ve chi awˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taˇ heꞈ cawˬ cawˇ ve le. Maˇ heˆ leh, maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ le, hk'aˬ hk'e g'a cawˬ cawˇ le. Taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ 1 hk'aw ngaˬ hui nyi mawˬ ve chaw, taˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon taˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a taˇ ve k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi mawˬ ve teˇ, ka naˉ 1 hk'aw le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e naꞈ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ Maˍkeˍdawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui taˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ mawˬ leh, Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caoˬ htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve teˇ maˬ, yawˇ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve le. Kawˇrenˍhtuˆ htaꞈ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn shiˍ tcuh piˇ gaˇ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve, shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve chaw, Pawˇluꞈ cawˬ Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caˬ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve law ne. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ cuˇ caˬ hk'aˬ te caˇ daꞈ-oˬ, ngaˬ hui 2024 hk'awꞈ hk'aw chehˇ-oˬ law. Maˇ caˇ daꞈ cawˇ ne. Laiˉ g'aˇ oˇ hk'e dawˇ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, shiˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ, Pawˇluꞈ yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw, teˇ nyi le le shiˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Pawˇluꞈ chaw ngaˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ tcuh gaˇ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a nyi tuˬ loˍ le. Shiˍ piˇ chaw ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ g'a shiˍ mehˍ. Hk'e aˬ ma awˬ lawn g'a shiˍ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon. Saˍ laˍ nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ a, G'uiˬsha ve awˬ bon chaw, ngaˬ hui shiˍ k'oˆ ma hk'a tawˍ leh nyi mawˬ k'oˆ ma, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve chehˇ sha cawˬ sha, awˬ te yehˬ teˇ g'uiˬ chehˇ pehꞈ laˇ ve k'aˇ, maˇ heˆ kaꞈ yaˇ cuˇ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ngaˬ hui na g'a jaˇ. Ngaˬ hui hto maˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Laiˉ g'aˇ oˇ hk'e dawˇ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ maˬ chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ chehˇ mehˍ. Co ha hpawˇ ve awˬ bon k'oˆ chehˇ mehˍ. Mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ ve awˬ bon k'oˆ chehˇ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai chaw mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ leuˉ leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ Pawˇluꞈ maˍ ve liꞈ awˬ bon k'oˆ chi, co ha hpawˇ ve awˬ bon. G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ teh taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw paw la ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e ceh te mehˆ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ taˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw maˇ g'a ci loꞈ e tuˬ awˬ pon, yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ pon htaꞈ taˇ laˇ ve, oˇ hk'e ceh te mehˆ, yawˇ suh k'oˍ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, chi ve chaw, co ha hpawˇ ve awˬ bon. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ehˉ 3, Pawˇluꞈ k'oˆ a ve, co ha hpawˇ ve awˬ bon mehˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ bon maˇ heˆ. Chi ve yoˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ bon chi hk'e le a, awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ ve, yawˇ hui taˇ ve awˬ hk'aw lo chaw G'uiˬsha yawˇ hui a teˇ ha pun teˇ hinˉ pun k'awꞈ naꞈ keu laˇ tuˬ awˬ pon oˇ hk'e dawˇ leh taˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ bon maˍ paˍ Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh, awˬ moˍ yaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le. Nawˬ 1000 baꞈ g'a hk'awꞈ gaˇ k'o, 100 baꞈ taˆ. Nawˬ 10000 baꞈ taˆ k'o, nawˬ 100,000 baꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve law. Chi ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ ehˉ hk'aw 9, ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ g'aw k'ai k'o le, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ lehˬ paw sha chehˇ ve htawˇ, nawˬ hui awˬ pon haˍ g'awˇ ve htaꞈ hk'aˬ leh, haˍ ve g'awˇ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ ve pa taw, nawˬ hui paw sha la ve yoˬ. Nawˬ 1000 baꞈ taˆ k'o, 10000 baꞈ g'a tuˬ yoˬ. 10000 baꞈ taˆ k'o, 100,000 baꞈ g'a tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ chi hk'e te Liꞈ hpu chi teˇ tawn cuˇ leh, hpu taˇ g'a maˇ tuˬ awˬ pon maˍ chehˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon k'oˆ chi chi teˇ maˬ cawˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ heˆ. Co ha hpawˇ ve awˬ bon k'oˆ chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, ngaˬ hui mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw ce loꞈ e htaˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ ve a shaꞈ taˇ la htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw ce loꞈ e tuˬ maˇ loˍ. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caˍ htaꞈ taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo taˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ leh maˇ awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ leh maˇ geh bon ca lawˬ la ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ ve law k'o, ngaˬ hui chaw taˇ tuˬ chaw te maˇ puiˉ k'oˆ k'oˆ ma Liꞈ hpu hk'aw. Taˇ tuˬ teˇ yanˇ chaw ngaˬ hui chaw ca dawˇ maˇ puiˉ, ca te maˇ puiˉ. Awˬ lawn aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, ngaˬ hui chaw venˇbaˆ yaˇ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a leh, ngaˬ hui chaw taˇ tuˬ te puiˉ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ aˬ miˍ hpaw hk'e le te leh ngaˬ hui htaꞈ hpaw laˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw taˇ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a teh ve htaꞈ, chi ve Kawˇrenˍhtuˆ awˬ moˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve le. Pawˇluꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ taˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ g'aˇ va ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ na g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ va chi a yehˇ uiˍ a le. Ka naˉ nyiˇ hk'aw k'oˆ ve le, tuˍ ve hkanˍ ve maˇ maˇ yawˇ hui htaˇ lawˇ nyi ve htawˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ, hk'a gaˬ yawˇ hui mawˇ jehˬ maˇ maˇ tanˇ piˇ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ nyi k'oˆ ve, haˍ g'awˇ, Haˍ g'awˇ ve chi, chi teˇ tawn chi Pawˇluꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ chi, ngaˬ hui tcuh kaꞈ mui chehˇ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ Maˍkeˍdawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e taw maˇ haˍ g'awˇ k'oˆ ma. Haˍ g'awˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi yawˇ hui chi haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ k'o nyi chehˇ ve hk'e le k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ k'oˆ ve le yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e kaꞈ yawˇ hui maˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˇ g'a ve chi a, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'aˇ va ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te aˉ te kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ tehꞈ yawˇ hui g'aˇ va g'a htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ hui hk'aˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui maˇ nyi. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw g'aˇ va leh, yawˇ hui maˇ maˇ chaw taˇ g'a k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ Maˍkeˍdawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ g'a ve le. Chaw chi teˇ g'uiˬ yawˇ haˍ g'awˇ htawˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'aˇ va leh taˇ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ nyi mawˬ ve le. Hk'e te leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui htaꞈ nyi piˇ, haꞈ shaˉ piˇ, caˍ piˇ, taw piˇ ve, chi ve a yehˉ uiˍ jaˇ leh chi ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn nawˬ dawˇ nyi chi ve mehˇchawˇma ngaˬ hui laiˉ g'aˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Mehˇchawˇma chi yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpu nyiˇ pehꞈ ceh tiˉ leuˉ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh hpu taˇ hk'aw keu ve le. Hk'e Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve chi, shu aꞈ kehˉ taˇ maˇ chi mehˇchawˇma haˍ g'awˇ jaˇ ve chi teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ ve le. Chi hk'aˬ ca k'oˆ la k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e te taˇ g'a le. Ngaˬ dawˇ k'o, yawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'aˇ va htaꞈ pa taw leh yawˇ taˇ g'a k'oˆ ma. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui aˬ ma loˍ tehꞈ yawˇ shiˍ a ve, hk'e te leh Maꞈhtehˍ liꞈ kanˉ ve hkawꞈ hk'aw kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, caˍ piˉ nehˆ mvuhˇ hpe puˍ hpe puˍ laˬ kaꞈ miˬ chaˇ ci yaꞈ la ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o. Hk'e teˇ ceuˬ le le teˇ yanˇ le le chaw G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ va le, g'aˇ va awˬ hk'aw lo taˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ shiˍ peuˬ ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ ve chaw, g'aˇ va chaw k'oˆ kaˇ k'o, nawˬ shiˍ a ve hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ g'aꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve chi, shu aꞈ hpeuꞈ maw, shu aꞈ hpeuꞈ maˍ ve chi teˇ maˬ a yehˉ uiˍ jaˇ le. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a taˇ ve, ka neˉ shehˆ hk'aw le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e taˇ piˇ peuˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e taˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a k'awꞈ taˇ piˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hpu taˇ taˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ teˇ hpaˍ k'o maˇ ha lehˬ le. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ ha lehˬ le. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw te tawˆ la ve awˬ ceuˬ mehˉ leh, maˇ te gaˇ ve kaꞈ g'a te ve oˇ hk'e hpehꞈ k'ai sheˍ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ cawˬ Maˍkeˍdawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yawˇ hui taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn yuˬ leh, Kawˇrenˍhtuˆ ceuˇ caˬ awˬ g'aˇ piˇ ve, ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo taˇ k'oˆ ve le. Ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo taˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te taˇ hpehꞈ-oˬ. Uˉ peunˍ maˍ te-o, ngaˬ hui ka tiꞈ hpu taˇ keu tuˬ, 5000 baꞈ keu tuˬ ka tiꞈ te-a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ gaˬ shuˍ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ ka awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ lawn lawn hpehꞈ tawˆ la leh hpu g'a yehˇ cawˇ ve le. Hpu g'a yehˇ cawˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ hpu maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ hpu, yaˇ liꞈ henˇ hpu maˇ k'oˆ, oˇ ve awˬ ceuˬ loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ paˇ neˇ pa taw 5000 baꞈ maˇ cawˬ law k'oˆ ma shu aꞈ taˇ piˇ tuˬ ve ka tiꞈ te-a ve, hk'e laiˉ g'aˇ k'o, nyi ma hk'aw maˇ ha lehˬ le. Oˇ hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo taˇ ve chaw, yawˇ hui kaꞈ oˇ hk'e ngaˬ hui hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ yanˇ gaˬ law k'o, ka tiꞈ te-a hk'aˇ suh taˇ maˇ g'a ve chaw kaꞈ cawˬ ve. Pawˇluꞈ yawˇ hui awˬ g'aˇ piˇ ve, G'uiˬsha chaw nawˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ yawˇ maˇ heuˆ. K'oˆ kaˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e ma cawˬ kaꞈ, oˇ hk'e ma taˇ k'o, G'uiˬsha oˇ hk'e ma haꞈ yuˬ ve. Nawˬ chi hk'e te na g'a laˇ k'o, nawˬ chi nawˬ awˬ to chi ve dawˇ yaꞈ dawˇ i tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ law, ngaˬ ka tiꞈ te a ve hk'aˇ suh ngaˬ te maˇ g'a law. Chi hk'e dawˇ chehˇ ve chaw k'o, maˇ ha lehˬ naˉ, taˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve, yawˇ chi ngaˬ hui cawˬ ve hk'aˇ suh, ngaˬ hui cawˬ ve hk'aˬ hk'e ma cawˬ hk'aˬ hk'e ma taˇ k'o, oˇ ve hk'aˇ suh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Ngaˬ hui oˇ hk'e te taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ha k'a te taˇ g'a naˉ. 5000 baꞈ ka tiꞈ te a ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo 2000 baꞈ g'a yehˇ k'ai sheˍ leh, 3000 baꞈ ceh tiˉ taˇ g'a ve. 3000 baꞈ taˇ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ na g'a k'oˆ ma. Oˇ hk'e G'uiˬsha kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve. Oˇ hk'e te ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ ha k'a te leh taˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ na g'a k'o, oˇ dawˇ a hk'e le te maˇ g'a pa taw leh maˇ ha lehˬ, oˇ hk'e te taˇ heꞈ cawˬ laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ ha lehˬ naˉ nawˬ taˇ ve awˬ hk'aw lo le. Nawˬ ha lehˬ ha k'a ve taˇ ve maˇ heˆ naˉ, maˇ taˇ gaˇ kaꞈ g'a taˇ ve oˇ hk'e k'ai shuˍ ve aꞈ, shu nyiˉ te ve hk'e le k'ai ve aꞈ. Hk'e hpu taˇ shiˉ taˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ hpu taˇ taˇ ve awˬ pon chi oˇ hk'e maˇ k'ai cawˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ na g'a tuˬ peuˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon hk'aw g'aˇ va leh ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a tawˆ la g'a te tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Chi ve, chi ngaˬ hui jeˬ te k'o chi awˬ hkuiˉ puiˍ le a yehˉ uiˍ jaˇ mehˍ le. Jeˬ chi awˬ miˉ hpui nyi k'o daꞈ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ a yehˉ uiˍ jaˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hawˉ chehˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha kanˉ awˬ pon taˇ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a taˇ mehˍ le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'aˇ va leh ha lehˬ ha k'a taˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ la ve. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ ceuˉ caˬ awˬ hk'aw lo sha hpawˇ maˇ cawˇ ve, ceuˉ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ ve, ceuˉ caˬ sheh k'ai paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ maˇ ha lehˬ pa taw leh, hpu taˇ maˇ taˇ gaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Leh yawˇ hui teˇ kaˬ teˇ g'aˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ moˍ ngaˬ hui ve hpu taˇ htaꞈ g'a maˇ kuiˬ. Ngaˬ hui ve hpu taˇ htaꞈ yehˇ maˇ kuiˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a maˇ kuiˬ. Maˇ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ taˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ taˇ ve awˬ hk'aw lo chaw aꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi leh taˇ ve maˇ heˆ law. Chi ve chaw, nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ hk'aˬ hk'e ceh na g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e ceh a shaꞈ g'aˇ va leh teꞈ k'ai g'a chehˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve awˬ to htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui geh gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yawˇ awˬ to, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ g'a geu hu te tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ peꞈ laˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve chi awˬ, hpu taˇ maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve maˇ heˆ. Pawˇluꞈ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ piˇ ve, yawˇ hpu taˇ g'a maˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Laꞈ shawnˍ g'a maˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ maˇ ve pa taw, nawˬ hui awˬ pon g'a maˇ tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ ca ve yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o, taˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aˇ suh taˇ ve law k'o, hk'a taˇ ve teˇ yaꞈ le le teˇ ceuˬ le le chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ mehꞈ cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e te Pawˇluꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ chaweh maˇ chaweh cawˬ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ oˇ hk'e dawˇ leh, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ G'uiˬsha hpu tanˇ tanˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw maˍ laˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh tanˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e te dawˇ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ teh taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon a shaꞈ taˇ laˇ ve, nawˬ ve htaiˍ hkawꞈ ve awˬ bon htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon htaꞈ shiˍ chehˇ tuˬ awˬ bon ga laˇ sheˍ. Caˉ leh nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'aˇ va leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo taˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.